Rudy, ta asina ku en bèrdat mi a tendé, mi a les'é i tambe mañan mi a komprendé tambe ku tin algu den park tambe ta un di e puntonan ku nan a wòrdu menshoná Kasi Pueblo. Mi tin ku bisa Rudy ku mi ta pará 100% nan tras. Nan tin tur rason ku ainda loke ku nos a hasi ta 76 kas nos a traha ku sènnan ku nos a fia aki mes na Antia interesnan basta haltu pa nos por a traha 76 kas. Nos tin un plan ku nos a entregá na Hulanda 3 aña pasá pa traha 500 kas. Nos a gana un kamin di krus si no por a logra. Te ku na 3 luna pasá atrobe mi tabata na Hulanda. Nos a haña fiansa òf fiansa, nos a haña un akuerdo di Europese Investeringsbank ku nan por fia nos 50% di e 36 mion pa 500 kas. I ora e otro parti Hulanda tin ku wak unda nos por fia na Hulanda mes, por esei ta departamento di BZK huntu ku bankonan tin ku wak. Te awe e no a logra. Nos a haña un banko pa fia nos e sèn, Rudy, tabata un aña i mei pasá, 36 mion, 2% interes, pag'é bèk den 30 aña. Nos bes kes ta bisa ku nos por e plan nos traha nos por paga bèk. Pero loke ku e banko a pidi na e momento tabata un garantia di BZK. Pa mi sorpresa, Rudy, BZK a nenga di para garantia pa nos por haña e fiansa aki pa nos por traha e 500 kasnan.